I have a second question. I wasn't here the other day, but I heard Ajahn say at one point very useful and important to develop Metta as a daily practice. I just wondered if he had at any time given ideas about the way that he works with Metta or has instructions for Metta meditation. ก็จะมีคำแนะนำในการเจริญเมตตาในการปฏิบัติอะไรด้วยเจริญเมตตาในการปฏิบัติเนี่ยปกติแล้วนักปฏิบัติทุกคนควรมีเมตตาในใจเจริญเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายอยู่เสมอแล้วแต่สภาวะที่จะใช้นะว่าเราเห็นอะไรเห็นสัตว์เนี่ยบางทีเราเห็นสัตว์เช่นกวางหรือกระต่ายในป่าเนี่ยว่าอยู่ในวัดเนี่ยแล้วก็สัตว์ทั้งหลายก็เป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นนะเขาก็หากินตามเรื่องเขาจิตใจเรามองด้วยความเมตตามันก็เป็นเมตตาAll practitioners should always try to have this quality of metta, of goodwill and loving kindness in their heart towards not only human beings but towards all sentient beings. And so, say for example, you're living here and you see any of the animals or what have you, then you look upon them with this quality of with the sight of metta, where you realize that all are friends in this process of birth, aging, sickness and death. ใจของคนที่มีศีลเนี่ยไม่คิดจะทำร้ายร่างกายไม่คิดทำลายชีวิตเขาเนี่ยมันก็จะค่อยๆเป็นพลังของเมตตาที่เกิดขึ้นในใจของเราเห็นสัตว์หรือบุคคลทั้งหลายเนี่ยเห็นแล้วก็ไม่คิดเบียดเบียนเขาไม่คิดทำลายเขาอันนั้นมันก็จะเป็นพลังเมตตาที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ And through maintaining sila, this also gradually strengthens one's metta as well, because one has no wish to harm or take the life of another being, and so over time, just one has no wish to be harmful to anybody in any way whatsoever, and so this also strengthens one's metta. ส่วนมากการเจริญเมตตามันจะเกิดขึ้นในสภาวะปัจจุบันที่ว่าเห็นสัตว์หรือเห็นคนมันก็นึกจิตใจมีเมตตามันจะถูกสร้างเมตตาบารมีขึ้นตอนนั้นมากกว่าโดยส่วนมากนะเห็นสัตว์ที่ได้รับความยากลำบากเลยเราก็จิตมีเมตตาหรือเห็นคนที่ได้รับความยากลำบากจิตมีเมตตามันจะเกิดขึ้นณปัจจุบันนั้น Mostly metta is something which is practiced right in the present moment. Say when you see other beings or other animals in stages of difficulty or what have you, then you have this feeling of goodwill or friendliness, loving kindness towards them, and so it's something which is happening right in the present. หรือบางครั้งเราทำจิตให้สงบแล้วพิจารณาธรรมอาจจะเจริญเมตตาด้วยการแผ่เมตตาไปโดยไม่มีประมาณมันหมายถึงว่าผู้ที่มีสมาธิก็จะแผ่เมตตาไปไม่มีประมาณอันนี้มันก็บางทีไม่มีเหตุการณ์ขึ้นเฉพาะหน้าแต่ตัวของนักปฏิบัติจะฝึกแผ่เมตตา Also for some practitioners who are able to attain deeper states of concentration, then if they're not reflecting upon, say, a theme of Dhamma or something like that, then quite often they will extend loving kindness out, unlimited loving kindness out to all beings. มันเป็นพูดยากมันเรื่องการแผ่เมตตามันจะเกิดขึ้นภายในจิตใจของแต่ละบุคคลเองแต่ว่าเมตตาบารมีนี่มันสำคัญนะแต่เราไม่ค่อยได้พูดถึงส่วนมากเราจะพูดถึงเรื่องศีลสมาธิปัญญา So how metta arises within the heart of each person can be very different, and often it's not something that we talk about very much more. Quite often in the practice you'll only hear being talked of sila, samadhi and panya. However, the cultivation of metta within one's heart is important. It's, as you know, one of the 10 parami. แต่เหมือนกับว่าให้การเจริญเมตตาบารมีมันต้องมีอยู่แล้วในนักปฏิบัติเลยไม่ค่อยได้พูดถึงแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องมีและเจริญเมตตาในทุกๆวัน It's often something which is often not talked about because all practitioners it's a quality which they should be that they should have in their heart and be building up in their heart, and so often the talk is more about other aspects of practice, but metta is an important quality to have. แต่ว่าเมตตานี่ก็ควรที่จะมีอุเบกขาควบคู่ไปด้วยต้องรู้จักประมาณที่เราเมตตาคนหรือสัตว์ที่เราไม่สามารถช่วยเหลือเขาได้เนี่ยเราก็ไม่ใช่ว่าต้องเอาให้ใจเราไปทุกข์ยากลำบากเราต้องปรับจิตให้เป็นกลางให้เป็นเบกขาด้วยบางครั้งเราต้องวางเมตตาปรับจิตให้เป็นเบกขา
ถ้าเราไม่สามารถช่วยเหลือใครได้ก็ตัดให้เป็นอุเบกขาต้องฝึกให้มันควบคู่กัน However, in going about this practice of cultivating metta, one also should be cultivating equanimity as well, upekkha. At times where you have, say for example, people that you know that are suffering or any kind of trouble that they may have in their life, you may have metta towards them and like this feeling of compassion towards them, but at times you may not be able to be of any real assistance towards them as well, and so you have to know how to assume an equanimous attitude at that point in time, and so the two should be cultivated together as well. ถ้าเมตตาแล้วจนจิตใจตัวเองเป็นทุกข์ก็เป็นการเจริญเมตตาที่ผิด So if you develop metta and also compassion to the extent that it creates suffering for you, then that's wrong. ในความจริงอ่ะนักปฏิบัติทั้งพระภิกษุสามเณรพระขาวหรือว่าญาติโยมชายหญิงเนี่ยความจริงนักปฏิบัติจริงๆอ่ะทุกคนเนี่ยได้บำเพ็ญบารมีทั้ง10ประการทีเล็กทีน้อยแต่เราไม่ได้กำหนดแยกออกมาเฉยเราได้ทุกๆวันทีเราได้บำเพ็ญบารมีทั้ง10ประการค้าเข้ากันไปในแต่ละวัน Because in truth, in our lives as like Dhamma practitioners, we're gradually cultivating all 10 of these spiritual perfections, these parami, but it's often that they just don't get isolated and given specific importance. มันจะค่อยๆถูกสร้างสะสมขึ้นในจิตใจของเราทีเล็กทีน้อยในบารมีทั้ง10ประการ All 10 of them are gradually being built up, and they're all gradually gaining strength within our hearts. เอานะเมื่อกี้ถามเรื่องเมตตาเรื่องเดียวไปพูดถึง10เรื่องย่อๆเลยกัน And so, yeah, you just asked a simple question about metta, and now it's beginning to break out.